bubagrani naharmwng kha sukya borogrokno theka uklaijak-rokno theka par khainani suklona mohainu boni sengkrak tei sengkrak jogrok haino borokrok theka uklaiwi tongo hnei khana khebano theka par khaina bagwi saitogo Chubachu nangwi tongo hnei khana khe subana bagwi saitogo nukjago amhaino sapung hopung social media eba koktwma butangrokni bisingtwi nukjakha hainai amhaino Amarpur subdivision bisingni Gamaku kamibo TWF YTF ni saitokmani bai hathai hapung teima teisa bari thangai belai lama hakchal nogo thangai khoroksa bemar kalaiwi tongkha sak hamya wngwi tongkha sak naijakna bagwi rang puisa krini bagwi thongao kalaijak hnei khanawi laikha malailekha subalekha Gamaku primary committee TWF tei YTF ni saitokmani bai mohaino nogo thangai kogrok salaikha tei bemarni halogrokno serei nailekha Oke, oke, hayang naini bekrajuk bekrasong, borok juk jaya, phano, tonglai jauh, oke, yang sih, kemana? Chubachu ronai rogle tonggude tak jora bagwise dero pajak ko na keba beibu tongko song tong nai ro. Nirok koktwmani bagwi phailai mani oro jaga. Sang Hambai ke sini sang Hambai ko sudah Teibw mana sang sini YTF ni terus ke Teibw ni terus ke buka kerana tak emang masing sudah Teibw mana sang Hambai ni kisah subah sebelum ni je sudah kan sang sebelum kerja. Mana pore orang jaga wala gule ke subah ni tanggu tang kosong lu potong ada bu zaman sang baru subah sang sini lu gule jawa na ani mangun ni sang zaman sang subah lain ni hai ni TWF bai daja kani mangu chungchubani phajabu belai bo soriro phaya bo mahairugi bo sia soriro phaya ni mangu jeng kisa manusubani je mansa subani phale jabu engkan ite kaisa koine mosugo je lukurogno ang koine thang jaga wo engkan haisi je suba musonai khamaya ganang tonai rago sini surat Teibw mane subai phaimabu te korbono asane Hambai khai laikha Hambai angke takuk nini sini mungke neng nini rugi rok check up khaijak mani hospital rogo de thangkha hospital thangkha jibi thangkha noni naharmwng nini rugi mani busuk din roka khna ba busuk dik tongkha dai ek bosoni kon এক বছরনি পর ওকে সরকারি ভাবে রক কেবো ফাদে ফাই ত্রং নাই ফাইখা keo phai ni pe হাসতেন বখাক ত্রিং রক তাক জরা কেবো ফানে ফাই নাই ফাইয়ানা ও চুবাচু মামানি বাই তাবো বিয়াং রগ থাংলাইনাই বা তোমারক খাইলাইনাই হিওয়ান সগিতা da rogo ma thanglai phisne hi wa solai tong tai